Le village de Marès fait face à l'île d'Olkhon. Une autoroute de glace balisée par les autorités locales permet de traverser les 5 km du chenal et de rallier la côte à l'île. Dans le miroir des glaces passent et se succèdent les différents visages du froid, surface lisse comme le mercure, étendues sombres vernissées par le vent ou plaques livides chahutées par l'embâcle. Le Oise navigue dans les prairies d'Olkhon vers le seul village important de l'île, Rougir, petit port de pêche de 2000 habitants. Sur la jetée, les bateaux que l'hiver condamne à un repos forcé attendent, enchâssés dans le flot de glace, que les troupes d'assaut du printemps les libèrent. Une rue, un après-midi à Rougir. Je pourrais me trouver dans n'importe quel village de la Russie. Même existence au ralenti, mêmes aspirations modestes, même résignation. Le monde tourne, l'art qui demeure, tout passe. Mais parfois dans ce climat d'acceptation des choses surgit un citoyen qui a décidé de son destin. Nikita s'est laissé envoûter par le lac il y a plus de 20 ans. Oui, je suis un homme de confession orthodoxe. Ici, à Olkhon, il y a de très fortes émissions d'énergie naturelle qui se dégagent. C'est la force tellurique du Baïkal. Et je ressens en moi cette puissance, la puissance du lac. Elle permet à l'homme de se purifier, elle l'extrait des impasses de la vie et l'affranchit des choses inutiles. Le lac nous permet de porter sur la vie un regard sans cesse renouvelé et de nous sentir meilleurs. Je n'ai vraiment plus envie d'en partir. Pour les Bouriates, Olkhon est le centre chamanique du Baïkal. L'île émettrait des ondes régénératrices. Sur le revers des falaises, je lave mon regard des scories de la ville. Mais les beautés mortes ne plaisent qu'aux poètes. Le Baïkal, lui, est bien vivant. Les hommes y pêchent, y chassent, y vivent et surtout y circulent. Ici, comme au désert, la panne est interdite. Ce Sibérien se bat avec un essieu défectueux. Sans notre passage, il aurait dû rejoindre la côte à pied, construire un feu, s'en remettre à la Providence.